Hallihallo, es geht weiter bei Machinarium und wir sind zuletzt bei dem, ja, bei dem Wesen da stehen geblieben, der uns bissel was verraten hat, was mit uns passiert ist und wie wir auf dem Schrottplatz gelandet sind. So, wir haben da hinten ein Rätsel gehabt. Da haben wir irgendwie ein Radio, wo wir Frequenz einstellen können. Aber die kennen wir noch nicht. Und draußen war der Landeplatz, mein ich. Genau. Da können wir nämlich noch nicht auf. Und da hinten haben wir auch noch irgend so einen Apparat gehabt. Gut, was auch immer das bedeuten mag. Dann haben wir da eine Zahl 7.0 und 108. Ja. Und was machen wir mit der Nummer? Brauchen wir die überhaupt oder steht die gerade so da? Können wir denn eigentlich da hinten rundum laufen? Können wir nicht. Jetzt frage ich mich, können wir denn vielleicht die Nummer da eingeben? Gibt's das da, 7.0? Jetzt warten wir auf 7. 108 hat's auch gegeben. Und es spielt eine Melodie. Eine Melodie aus sieben Tönen, also ich hab's mitzählt. Und die müssen wir dort nachspielen. Das war's nicht. War's so? Oder war's so? Ja, den müssen wir uns nochmal anhören. Irgendwas stimmt nämlich noch nicht. Sieben Töne sind's, mein ich. Wenn ich mich nicht verzählt hab. Und dann können wir damit irgendwas aktivieren. Und ich sollt vielleicht versuchen, ins Mikrofon zu sprechen, nicht daneben hin. Ja, das ist natürlich ein bissel deppert, dass wir das nicht direkt daneben hören können, sondern immer wieder einrennen müssen. Gut, das kann ich mir natürlich überhaupt nicht merken. Weil es eine richtig beschissene Melodie ist. War's so? Na. Ja, das dauert wieder ein bissel, bis wir das außergeknobelt haben. und wir des richtig gemacht haben. Aber so is es halt einmal. Also des zwette is glei mal a hoher Ton. Na. Na, des stimmt net ganz. Aber ich glaub, wir san nah dra. Also die ersten vier kennten stimme. Des stimmt net. Also, des do, des, des, des. Nochmal zurück. Viere kennten passen. Aber es waren simme. Des heißt, es fehlen noch drei Töne. Also hören wir des nochmal an. So, probieren wir's glei nochmal. Also, erstmal der erste. Na, irgendwas stimmt net. Na. Ja, die letzten Töne irgendwie fehlen mir. Also krieg ich net hin. Also so klingen alle fünfe. Na, des stimmt net. Es müsst so sei. Ja, ich möcht des aa jetzt irgendwie net abbreche und offline probieren. Ich möcht des schon mitten in der Aufnahme schaffe. Und des dauert halt a bissel. Aber wir haben ja Zeit, es lauft uns ja nix davon. Also des erste is auf jeden Fall der ganz tiefe Ton. Irgendwann werren mer's ja dennoch schaffe. Also hoff ich zumindest. Stimmt das so? Also das. Ja, das stimmt nicht. Ja, jetzt glaub ich, werd ich doch mal das offline probieren. Ja, da san mer schon wieder. Und nach einer gewissen Zeit hab ich das jetzt wirklich außergeknobelt und wir haben bloß was übersehen. Und zwar geht das jetzt so, also wir haben schon richtig gehabt. Und dann macht er die Loater auf, wo's aber wieder verschwindt. Warum auch immer. Deswegen werden wir jetzt erst einmal reinschauen. Aber wir wissen's zumindest. Und wir kümmern uns jetzt einmal um das nächste Rätsel. Und zwar das da drin, in dem Schrank drin.